Аслан Гәымба агалера арныҟәцара дазыхиоуп. Шәара ишәылшома? Исылшо-исылымшо макьана аҳәара сцәыуадаҩуп, аха сҽазысшәароуп. Исшәырбома? Ишәсырбап. Абри, абрахь аҩда шәахәароуп, еизакны. Ҳҭихәаҽца, ҳкаԥдан Адгәыр аԥҟарақәа хынӡа сзеиҭеиҳәо, шәара ҳасас дызусҭоу еилышәкаароуп. Бзиара шәымаз, сара Пкьын-ԥҳа Сабрина. Иахьа шьымҭан Хамидан дысзасит адырраҭарахь ааԥхьа бысҭоит ҳәа. Аҽеизгара сыхьӡеит, аха алашара дырԥсын, сыхцәы шыбааӡаз сдәылҵыр акәхеит. Сгәы иаанагоит, иахьатәи амш уи зегь хнаҩоит ҳәа. Аинтерес ду зацу сара издыруеит. Арныҟәашьа шәсҵеит шьҭа, нас. Азин сышәҭома? Азин шәысҭоит, ааи. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы ҳхы ҳархоит аҟәарахьы, уаҟа ҳасас даҳзыԥшуп. Сабрина, ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Даараӡа ибзиоуп. Быззыԥши иахьатәи адырраҭараҟынтәи? Иахьатәи адырраҭара сгәы иаанагоит аинтерес ду аҵоуп ҳәа. Нас бара ишыбҳәаз еиԥш, екстрим ду. Ҳдырраҭара бахәаԥшхьоума? Сахәаԥшхьеит. Иарбан темақәоу, иарбан ԥсшьарахқәоу еиҳа бгәы зызцо? Есма Шогенԥҳа дахьыжәгаз аӡиас, аиеи, убрахь. Ахьшәашәара, изыхьшәашәаӡоу здыруеит азыҳәаны, еиҳарак уа акәхап. Аԥсшьара бзиа ббома? Аԥсшьара бзиа зымбода, аха сара снапы злаку усҟар аԥсшьара амшқәа амаӡам. Уи азыҳәаны амшқәагьы ансымоу аҩыза, сцоит џьара акы ахәыҭәқәак сымазар, акы сҽазыҟасҵоит, ус аҩны сианы ателевизор сахәаԥшуеит ҳәа шәасҳәар шәызжьоит. Сыԥсы макьана исшьоит ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ҳаԥсҭазаара ҳаԥхьаҟа ихынӡаҟоу, сгәы иаанагоит аԥсшьара нас ҳахьӡоит ҳәа. Уажәы иҳалшо ҳамчқәа зегьы ааизганы, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Сабрина, ҳдырраҭара аԥсшьара излазку ала, ибҭахы-ибҭахым, иахьа маҷӡак быԥсы бҳаршьароуп. Ишԥаббо ҳзықәтәоу аӷба? Даараӡа изамануп. Бақәтәахьазма? Аиашаз, мамоу. Иахьа ари аӷба аԥсҟы бҳаргоит. Бзиоуп. Баала. Ҳасас абри аӷба аԥсҟы лҳаркыр ҳҭахуп. Илшәырҵома? Абра шәлатәар ишәсырбоит. Сабрина, бтәа, са сышәԥырхагахаӡом. Сабрина, абри рыҩбагь шәахәала абас, да, ари жәбо, уи задний ход ауп. Абас ҟаҳҵар, аԥхьа ҳцоит. Аҩдаҟа шәахар, усума? Ааи, аҩдаҟа ҳахар, аԥхьа ҳцоит, да. Убыржәы иҳарцәеит, да. Абри аруль ауп. Абас ҟашәҵар анахь ҳцоит, арахь ҳцоит. Арахь, арахь, арма арахь, абри. Арма арахь, ааи. Нас ҳдәықәлома? Ааи. Рыҩбагь, усуми? Рыҩбагь, ааи, да. Всё, всё, ицоит ара, да. Нас вот ари абригьы сырҵәиуеит. Аригьы шәырҵәиуа, да. Шәгьежьы, шәгьежьы. Адгәыр, дышԥажәба ҳкапитан Ԥкьынԥҳа? Капитан Ԥкьынԥҳа дыбзиоуп, иаразнак еилылкаауа. Уи избан акәзар, сырҵаҩы дыбзиоуп. Сабрина, аԥсҟы акра бирҵеит ҳкапитан, аха иҟоуп даҽакы. Ажәҩақәа ацәшьра бдыруама, ибылшома убри? Амч аҭаххоит, уи еиҳа сгәы иаанагоит, аха иасымҵаӡацт, мамоу? Баала, иԥыбшәароуп. Бзиоуп, ҭабуп. Сабрина, уажәы бареи сареи ҳхы ҳархароуп аҟәарахьы, ажәҩақәа ацәшьла. Ахаангьы иҟасымҵац ҟасҵоит ҳәа саҿуп абыржәы, Хамидан. Ари имариам усуп. Ари амч аҭахуп, амч. Ма еицҿакны иҟаҳҵалап, акәымзар ҳҵәилоит ара. Хԥа. Иаҵшьла. Амала Сабрина даашьоушәа збоит са. Усҟан амчқәа абасымоу сара? Сгәы иаанагоит, шәак ҳҳәар бзиахоит, ҳусгьы арццакуеит. Риҵа ҳазлаҟоу ала, Риҵа ҳҳәар шԥаббо? Сгәы иҭан. Амала быбжьы ҭыганы ибҳәароуп. Сызрызхало? Еицаҳҳәап. Быхиоума? Аиеи, са сыхиоуп. Ҳалагап. Ҳалагап. Риҵа, сгәаҵаԥха, Риҵа, Риҵа, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа, сгәаҵаԥха, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа, сгәаҵаԥха. Сабрина, аҟәара макьана ҳацәыхароуп, аха ажәақәа иҵегьы ирлас-ирлас иаҵаҳшьлар, ҳнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Биашоуп. Сабрина, бареи сареи аҟәара аҟынӡа ҳааит, ишԥаббо ҳныҟәара? Даараӡа исгәаԥхеит, Ҳамидан, иҭабуп, аиашазы, ба бакәмызҭгьы, са схала арахь сааӡомызт аамҭа алхны. Сабрина, иҵегь ибзыԥшу рацәахоит, убри аҟынтә ҳамҩа иацаҳҵап. Иацаҳҵап. Аԥхын Риҵа аҟазаара гәахәароуп, Сабрина, бара Риҵа лассы-лассы баауама, аамҭа бымоума? Уажәтәи аамҭазы мамоу, аха аиашаз, ҳаныхәыҷқәаз иаҳа ҭаацәала ҳаауан, ҳаԥсы ҳшьон. Бхәыҷра шықәсқәа бамҩаԥысуаз? Сара Блабырхәатәиуп. Уаантәи сара раԥхьаӡа акәны сшьапы ахьеихызгаз Аҟәа Ҟармаҵыс аҟноуп, Инга Заркәа дахьеиҳабыз. Раԥхьаӡа акәны сан сналгеит уахь, ашәаҳәара бзиа илбон лара, уи изыҳәаны даара гәахәарыла Аҟәаҟа санналга, Инга Заркәа слыдылкылт убра раԥхьаӡа акәныгьы, аицлабра ахьыҟаз Аҟармаҵыс ахьӡны убра сықәгылан. Ҟармаҵыс аҿы сҽаласырхәын, нас Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа иитәыз ахәыҷтәы ансамбль Мамзышьха захьӡыз уаагьы сҽаласырхәит. Уи аамышьҭахь амузыкатә школ аҿы уаагьы салгахьеит. Уи аамышьҭахь шьҭа сҟаара аџьабаа баны аицлабрақәа рҿы сҽаласырхәхьан, ари зегь сзааныжьуам ҳҳәан, аҩны ҳааилацәажәан, Нхыҵ Кавказтәи ҟазаратә институт аҿы сҭалеит, убра ашәаҳәареи акәашареи сеицалгеит. Аныхәыҷыз иҟазма даҽа занааҭк, акәашара, ашәаҳәара акәымкәа, даҽа занааҭк алысхындаз ҳәа аныбҳәоз аамҭа? Иҟан, ишԥаҟамыз, ашкол санҭазгьы убыс схәыцит, даараӡа иуадаҩхеит убри ашықәс, аабатәи акласс ауп сымҩашьозар, исцәыуадаҩхеит зегьы аилагӡара, мамеи сареи убыс еибаҳҳәеит, ҳаҟәыҵп ашәаҳәара, иҟало ҳбап ҳәа, даҽакы снапы алыскып ҳәа. Мчыбжьык заҵәык сызхеит, иаансыжьыртә еиԥш, аха нас уаҳа иамуит. Аиеи, мамагьы илбон сгәалаҟазаара оумакгьы ибзиамызт. Сҭыԥ аҿы сакӡомызт, аҩны сакӡомызт, џьара сцар сҭахын, сықәгылар сҭахын, нас еилаҳкааит, ари ада уаҳа иауам ҳәа. Аха уажәшьҭа ашкол саналга аамышьҭахь схәыцуан, шәаҳәарадагьы иауазар даҽакала схып ҳәа. Убысҟан сара сазхәыцит архитекторла, ма дизайнер ҳәа. Аха еилыскаауан, адизайнер схадаскылазҭгьы, иаҳҳәап, адизайнер. Еилыскаауан сара саамҭа ансымоу, ашәаҳәара заҵәыкы сзалагӡаӡомызт, сара снапы акы алыскыр, аҵыхәанӡа иназгароуп. Убри азыҳәан еилыскаауан абри ашәаҳәара аансыжьуеит ҳәа. Уи азыҳәан сгәы иахьнашьуан, нас ҭаацәала ҳанеицәажәа, иаҳҳәаз убри ауп, схәыҷаахыс сзышьцылахьоу, сызҿу шәаҳәареи кәашареи сзааныжьӡом ҳәа. Убарҭ аҩ-занааҭк аилагӡара шԥабылшеи, излабгәаӷьи? Аиаша азыҳәан, санҭалоз иара уи аинститут, зегьы сарҳәон, ари даараӡа ицәгьоуп ҳәа, избан акәзар, Ашәаҳәара сзылгаз ари академтә шәаҳәароуп. Акәашарагьы уаагьы даҽакала аамҭа умазароуп. Избан акәзар, рыҩбагь аилагӡара даараӡа аиашазы иуадаҩуп. Иуадаҩын. Аха убыс исыӡбеит, арҵаҩцәа срацәажәаны, иауазар, акы иаҳа раԥхьаӡа иасҭап, егьи нас ҳәа. Убыс ауп бжьышықәса сшалгаз. Быстуденттә аамҭа бгәалабыршәар сҭахуп, иалыбкаауеи убра, иаҳа бгәалашәараҿы иаанхеит? Бжьышықәса ари идуу аамҭоуп. Бжьышықәса иналагӡаны зегьы сахысит, иара акәашара, ашәаҳәара адагьы, астудент аамҭа иаҳа иснарҵаз аԥсҭазаароуп. Избан акәзар, ари ԥсҭазаара ҿыцын, ауаа ҿыцуп иуқәшәо. Уахьнеиуа ушрыдыркыло уздырӡом. Раԥхьатәи ашықәс иаҳа иуадаҩын убри азыҳәаны. Аха сгәы камыжьӡакәа, раԥхьатәи ашықәс саннеи, убра есышықәса имҩаԥыргон Мисс Институт ҳәа, убра сҽаласырхәит, избан акәзар, ауаа срабадырыр сҭахын. Убыс убри сгәы ишаанагоз еиԥшҵәҟьа, санҽаласырхәа, уа иҳаман арепетициақәа, ҳанеиқәшәоз, ҳазегьы ҳаибадыруа ҳаналага, иаҳагьы сара исзымариахеит. Аицлабрақәа рҿы схаласырхәуан, шәаҳәароума, кәашароума, еиласыгӡон. Насгьы иара концертқәак аныҟазоума, убра уажәшьҭа ҳазегь ҳанеибадыр, зегь ааԥхьара сырҭо иалагеит. Аԥсуаа иҭаз ҳмаҷҩын, ԥшьҩык ҳакәын иҟаз, аӡәы нас акәашара далан аҷкәын, даҽа ӡӷабк жәлар ринструмент рҳәагақәа рҿы аӡәы иҭихуан. Убас иҳаӡбеит агәыԥны иааҳҵап ҳәа, нас концертқәа рахь ааԥхьара ҳарҭо иалагеит, агәыԥ иахьӡын Аԥсны. Убас иахьынӡауаз ҳақәгылон, убри сгәалашәараҟны иаанхеит. Уажәтәи аамҭазы сара усгьы ашәаҳәареи акәашареи снапы алакуп. Раԥхьаӡа акәны сара исымоуп Гагра акәашара ахьазыҟасҵо аҭыԥҳацәа. Дара рхазы баша ирҵартә еиԥш акәашара зегьы, ансамбльқәа ҳамоуп зехьынџьара, аха ауаҩы изҭаху баша акәашара аҵара, нас иара чарак аҿы уақәшәома, иԥшӡаны укәашар уҭахуп. Убарҭ ҩызцәа сыдыскылоит Гагра аҟны. Бара ибымоуп агәыԥ, усуми, ачарақәа рҟны шәкәашоит, нас аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа шәырԥшӡоит. Убри агәыԥ шԥеиҿкааха? Нхыҵ Кавказтәи ҟазаратә институт сахьҭаз, убра ҳаибадырит сареи Адиль Нафезови, уи ари агәыԥ еиҿызкааз иареи сареи ҳауп, нас раԥхьаӡа акәны изҭаххаз. Ари агәыԥ аҿы аԥсуаа заҵәык ҳакәымкәа, дара адыгаагьы иалахәуп. Ара иҳамоу акәашарақәа, аԥсуаа ҳакәашарақәа ыҟоуп, ашәаҳәарагьы усҵәҟьа. Насгьы убри анаҩс иҳамоуп адыгаа рыкәашара, рышәаҳәара. Иахьазы ишәыдҵаало аԥсыра рацәаҩума? Ирацәаҩуп, ачарақәагьы ҳаҳәоуп, иара егьысгьы ачара адагьы, бара ишыбҳәаз еиԥш, егьырҭ аныҳәақәагьы мҩаԥаҳгоит, аконцертқәа роума, иара аушьҭымҭацәа рымшоума, убырҭгьы мҩаԥаҳгоит. Уи адагьы, аконцерт адагьы ҳара имҩаԥаҳго ҳалагеит Аԥсны акәашаратә хәмарра «Џьегә» захьӡу. Уи раԥхьаӡа акәны нас сара избеит сахьҭаз Нальчик, даараӡа сгәы иҭан абри аҩыза акәашара шԥасҭаху Аԥсны ҳәа, анкьа ара аԥсуаа ус ҳкәашон, аха иаҳцәыӡыз акәхеит уи, убри азыҳәан исҭахын аԥсуаа абас еизганы, пату еиқәҵаны, аӡәи-аӡәи еицыкәашо, урԥырхагамхо, нас убригьы хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ачарақәа рҿы инаҳго ҳәа. Убри ахьӡ Џьыгә ҳәа бзышьҭоу, уи еиҳараӡак нас Нхыҵ Кавказ аларҵәара амоуп. Аԥсны уи даҽа формак амоуп, Аԥсны ус еиԥш иҟоу ахьӡ, иҳәап, Аԥсны иуԥылаӡом иара ажәытә хыҵхырҭақәа урызхьаԥшуазар. Ааи, ииашоуп ибҳәаз, Џьыгә ҳәа ари ажәа ҳара иҳамаӡам. Аԥсуаа рыла еиҭаугозар, ари ма Шьараҭын акәхоит, ма Аурашьа ҳҳәар ҟалоит, ма Аибаркыра ҳҳәар ҟалоит. Ари иааихҵәаны сара исҳәозар, ари акәашаратә хәмарроуп. Гәдоуҭа имҩаԥаҳгеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, Гаграгьы имҩаԥаҳгахьеит. Сгәы иаанагоит, егьи аганахьгьы Очамчыра, Тҟәарчалгьы ҳнеип ҳәа. Аԥҟарақәа зегь раҳа ихадоу, акәашаратә хәмарраҿы уҽалаурхәыртә еиԥш, аҭыԥҳа ма аиубка, ма ацкы илшәу лшьамхы ианахысны иаузароуп. Убысгьы хыхьтәи иршәу амаӷрақәа аманы рҽыхтны иҟалаӡом. Арԥарцәа ракәзар, аспорт маҭәақәагьы ҟалаӡом, егьыс национальная форма ҳәа, ауаажәлар ирҭаху, аԥсуаа ҳтәоума, егьырҭ ртәоума, рышәҵаны иааир, уи иаҳа иаҭахуп. Сабрина рацәак дзоум бхатә ашәа иалхны аклип ҭыбхижьҭеи, убри ашәа зызки? Ашәа зызку аԥсҭазаара иазкуп, ҭаацәара иазкуп, уҩызцәа ирызкуп. Бара базыӡырҩыр, даҽакала бгәаҟынӡа инеир ҟалоит, даҽаӡәы дазыӡырҩыр убыс. Лето, зима и рассветы, всё реже стареют родные глаза. А ты всё равно, не замечая того, смотришь в них, любя. Лето, зима и рассветы, всё реже стареют родные глаза. И дрожь по телу, были моменты, которых не вернуть уж никогда. Ари раԥхьаӡа акәны инаҳаҩыз, сҩызеи сареи ҳахәмаршәа акәын зегьы ишаҳаҩыз. Ус саиҳәеит, бара иҩы ажәақәа, сара амузыка ҳәа. Мамоу, ус акәым, уааи, уара жәақәак уаҩы, нас сара ҳәа убыс, убыс илаҳагӡап зысҳәаз, ҳахәмаршәа иаҳҳәон, ус мчыбжьқәак ҵын, ушьҭа астудиаҿы ҳанеидтәала музыка саҳан, всё, сҳәеит, издыруеит ушьҭа иҟасҵо сҳәан, абри ажәақәа ианаҳҵоз, досу иаҳҳәақәоз иааидкыланы ашәа алысхит. Снег кругами залетает, душа обретает покой. Но ты своими лучами разгонишь этот холод своей рукой. Сабрина, нас бара ашәаҳәара базҟазоуп, уажә ибыдызгало адҵа аҳәара аҭахума, ибзымариахоит, аха иҳаруадаҩуеит, иҳаруадаҩуеит изла. Быкәша-мыкәша иҟоу ауааԥсыра ашәа рыцыбҳәароуп, аха аӡәык-ҩыџьак ракәымкәа, хәҩык-фҩык абас ирацәаҩны иадԥхьаланы ирдыруа ашәақәа, насгьы рыбжьы ҭыганы ирҳәароуп. Бзиоуп. Ибылшома убри анагӡара? Исылшоит, аха ашәа ԥшаатәуп, еицаҳдыруп. 5 минуҭк ирҭагӡаны убри адҵа набыгӡароуп. Ҳалагап. Ҳоператорцәа баҳҭоит, аус рыцу. Ателехәаԥшцәа, ишыжәбо еиԥш, иахьа ҳара ҳаҟоуп Риҵа. Ара еиҳараӡак иҟоу аԥшьаҩцәа роуп, аха аԥсуа ашәа сҳәар сҭахуп. Убри азыҳәан аԥсуаагьы ҳаԥшаароуп. Абар дара ахьыҟоу. Шәааи, раҳҳәап. Бзиара шәымаз. Адырраҭара «Сара исылшоит» аҿы аԥхьара шәасҭоит. Ашәа сацышәҳәартә еиԥш, зегьы еицаҳдыруа Риҵа. Сара салагоит, шәара исацышәҳәароуп, убризы адҵа сылҭеит Хамидан. Еилыскааит, аха бжьы ҳамаӡам, аҟармаҵыс еиԥш ашәа ҳазҳәаӡом, бара быбжьы бзиоуп, ҳаԥырхагахом. Мамоу, мамоу, сгәы иаанагоит, шәара ҳареи, шәареи сареи ҳаилыбакаауеит. Иаҳҵои аҷкәынцәа? Ҳудгыло. Илыцаҳҳәоит ашәа. Риҵа, Риҵа, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа, блахкыга. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа, сгәаҵаԥха. Иҭабуп идуӡӡаны. Актәи адҵа иҟаҳҵаз сгәы иаанагоит ибзианы иаҳҵеит ҳәа, аԥсуаа сыԥшааит, аха иҵегь ԥшаатәуп. Шәааи, иҵегьы ҳаԥшаап, иҵегьы ҳрацәажәап, даҽа шәакгьы ҳҳәап. Бзиара шәымаз. Аус ду шәымоуп, аха хәыҷык шәаҟәыҵхар сҭахуп. Ари адырраҭара сара исылшоит. Адҵа сырҭеит ашәа ҳҳәартә еиԥш, ауаа сыԥшаароуп. Ижәдыруа, еицаҳдыруа шәак ҳҳәап. Ари шәара абас ишәсыркуеит. Ижәдыруазар, иҭбаауп адунеи. Шәааи, еицаҳҳәап. Иҭбаауп адунеи, иҭбааӡоуп, иагьбеиоуп, иагьыԥшӡоуп зқьыхкыла. Аԥсадгьыл атәы даҽакӡоуп, уи иоуп зегь иреиӷьу атәыла. Ҩашәак ҳҳәахьеит, даҽа шәак схы иҭоуп, убри азыҳәан иҵегь аԥсуаа сыԥшаароуп. Шәаалеи абрахь. Аԥшьаҩцәа роуп иҟоу, аха аԥсуаа ҳаԥшаароуп, ԥсуа шәак иҵегь иаҳҳәароуп. Бзиара шәымаз. Аԥсуа телехәаԥшра. Ацәажәара аҭахӡам, ашәаҳәароуп иаҭаху. Ааи, ааи, ааи. Шәыԥшы, адҵа сырҭеит, ашәа ҳҳәароуп ҳәа. Ааи, абри шәсыркуеит. Ашәа Риҵа изку. Акы, ҩба, хԥа. Аԥсуа рыгәҭылса, аӡиаҵәа Риҵа, ахрақәа урылса, аԥсара уҵа, агәзырҳага, ахьӡыркыга уара. Абри ала раԥхьатәи адҵа хыркәшоуп, иаҳа исцәуадаҩхеит аԥсуаа рыԥшаара, исыԥшааргьы иаҳа иԥхашьон, аха сгәы иаанагоит ари адҵа ибзианы ихҳаркәшеит ҳәа. Сабрина, бара бхалабырхәит апроект ҿыц акәашара иазку «Еицыкәашо». Убри аҽалархәразы агәаҳәара шԥабызцәырҵ? Раԥхьаӡа акәны сара аҭелла дысзасит исыцкәашо аҷкәын Амиран Ҟаитан, иареи сареи школк аҿы ҳаицҭан, нас Нальчик ҳаицҭан, институт аҟны. Дысзасит абас Аԥсны имҩаԥысуа раԥхьатәи шоу ҳәа проект захьӡу, иҳәеит, аицыкәашара иалагоит, иҳәеит, абрахь ааԥхьара сырҭеит, бсыцкәашар сҭахуп, иҳәеит, иауазар ҳәа ансаиҳәа, мап ицәысымкит. Избан акәзар, уажәы Аԥсныҟа схынҳәны, нас, аҵара салган Аԥсныҟа схынҳәны сахьааиз, акы сҽаласырхәыр сҭахуп, акы ҟасҵалар сҭахуп, џьарак усгьы са сызтәом, насгьы акәашара иадҳәалоуп, убри изыҳәаны сара сҽаласырхәит. Убри апроект бахалахәу, иарбан ҵақәоу ишәымоу, иарбан кәашарақәоу иқәшәыргыло? Акәашарақәа еиуеиԥшым кәашарақәоуп, ари аԥсуа кәашарақәагьы ыҟоуп, аха аԥсуа кәашара мацара акәымкәа, иара аԥсуа кәашара иадҳәалоу акәаҵамаҵақәа иамоу зегьы ааныжьны, иҿыцу мелодиахь инаганы кәашара ықәҳаргылартә еиԥш, убри аицыкәашара ахьӡ аҳҭеит. Ҳгәыԥ аҿы иҟоуп 12 дует. Убарҭ адуетқәа зегьы ҳаизоит, иқәҳаргылоит иҿыцу акәашарақәа, нас мызкахьы знык ҳара ҳақәгылоит. Ҳақәгыларақәа хәба роуп иҳамаз, рыхәбагьы рҟынтәи абыржәы иаҳкәашоз адыгаа рыкәашара «Шьашьан» ахьӡуп, уи иара ахатәы аҷыдарақәа амоуп азыҳәан иаҳа исгәаԥхоит, аха ажиури иалкааны иаҳа ирҳәахьоу, ҿыцны иаҳкәашо ҳәа исҳәаз ԥхьан аԥсуа кәашара иадҳәаланы аицыкәашара ҳәа убра 120 балл ҳаухьеит. Акәашара аӡбахә анаҳҳәа, уи ҳзеисӡом. Ауаа быркәашароуп. Бгәы иааҭаху акәашарақәа. Амала ирацәаҩны ауаа дбыԥхьалар еиҳа иԥшӡахоит. Ибылшома убри? Ҟаҳҵап. Аҩбатәи адҵа сара исылҭаз Хамидан ари акәашароуп. Убри азыҳәаны ауаа срышьҭалароуп, ҳаицыкәашап. Здравствуйте, добрый день. Это Абхазское телевидение, передача «Я могу», и у меня такое задание. Мне нужно потанцевать с людьми, и я надеюсь, вы меня поддержите. Конечно, поддержим. Просто повторять за мной, и мы потанцуем в камеру. Хорошо? Готовы? Давайте. На раз. Это будет абхазский танец. Как раз научитесь. Давайте. Раз, два, три, и. Раз, два, и раз, два. Правая рука и левая рука. И правая рука. Красиво. Вот так. Раз, два. И поворот. Поворот. Иацаҳҵап ҳакәашара. Шәаала, иҵегьы ираҳҳәап. Добрый день. Здравствуйте. У нас своего всего много. Ари аҩызагьы ҟалоит, аха иҵегьы ҳрацәажәап. Можно ли вас попросить любой танец, который вы любите, чтобы мы вместе потанцевали? Раз, два, три и поворот. Пять, шесть, семь, восемь. Спасибо большое. Хорошего отдыха тебе. Аиашазы, аԥсуаа уанрацәажәо, иаҳа гәыразыла иуԥылоит, иуцхраауеит. Аԥсшьаҩцәа, аиашазы, ԥсшьароуп ишааиз азыҳәан, уамакгьы рҭахӡам. Аха иалаҳхроуп иҵегьы, иҵегь ҳкәашароуп. На 2 минутки можно вас всех, пожалуйста? Сюда раз, два. Левая, правая. Назад, две руки вперёд. Вот так. Правая, левая. Две руки. Назад и поворот. Раз, два. И поклон. Абри ала акәашаратә адҵа ахыркәшоуп, сгәы иаанагоит, Хамидан илгәаԥхоит ҳәа. Сабрина, уажәы бареи сареи ҳаиасуеит ихадароу адҵахьы. Ибзыԥшу басҳәаӡом, уи ҳазҳәо Ҭемыр иоуп. Ҭемыр, бзиара шәымаз. Здравствуйте. Мы находимся в первом районе скалолазном Абхазии. Вас сегодня ждёт испытание скалолазное. Сам маршрут длиной 16 метров. И он не такой сложный, подходит для начинающих, как раз для нас подойдёт. Ну, как вы думаете, мы справимся? Я уверен, что вы справитесь под моим чутким руководством. Тогда мы готовы. Пойдёмте. Ох, Хамидан, ма исалҳәазҭгьы, даҽакала сҽеиласымҳәози? Иманшәалаӡам. Аӡәыр ишәҭахызар арахь аара, даҽакала шәҽеилашәҳәала. Амала иахьа ҳанаауаз, издыруазшәа, абахәқәа санырҿаԥшуаз исҳәон, абра абас Аԥсны иҟарҵома ҳәа, скалалазан иаҳа схы иҭан. Аҟ, сахьаалгаз. И вот мы на месте вашего испытания скалой. Для этого нам понадобится обвязка страховочная, одеваем на пояс, обязательно защитная каска и скальные туфли. Давайте одеваться. Бааи, Сабрина, бара зны. Скальники будем мерить? Они не должны быть удобны. Они должны прямо сковывать ногу. Тимур, что ждёт дальше нашу героиню? Дальше будем лезть вверх на скалу. Самое главное, что вы должны для себя понять, надо доверять верёвке. Вы можете, если что, на ней повиснуть. Не бойтесь этого. Сейчас в процессе, как вы полезете, я объясню технику. Самое основное, весь вес на ногах. Не пытайтесь виснуть на руках, руки просто помогают придерживаться. Как бы поднимаемся и как бы лезем на ногах, в основном на больших пальцах, на скальных туфлях. Всё, шәаансыжьит. Верёвку не держи. Вообще? Да. Смотри, мы сейчас залезем вот не до конца вот этой ступени, остановимся, я тебя чуть-чуть спущу, чтобы ты понимала, как спускаться, повиснешь как бы, а потом дальше уже полезем. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Ас еиԥш иҟоу ҟабҵахьазма? Мамоу, раԥхьаӡа акәноуп, аха сгәы ҭыхҭыхуеит, исгәаԥхоит ҳазҿу. Бгәы ишԥаанаго, ибылшома? Ишԥасылымшо? Имариоума? Ауаҩы илымшо ҳагьаӡам. Уаб иаша. Ус анакәха, шәдәықәла. Давай. Главное, не держись за верёвку, держись за скалы. И как по ступенькам поднимаешься наверх. Я тебя держу, так что ты не бойся. Да, ты просматривай на два шага вперёд. Куда поставишь ногу и где прихватишься рукой. Вот сейчас вот можешь чуть-чуть правее сместиться. Туда? Да. Вот-вот. Я тебя держу на верёвке, ты не бойся. Снапқәа ахьсыргылоуп иахьысзымԥшаауа. Посмотри левую ножку, куда поставишь. Вот. Куда-то наверх. Вот. И теперь поднимайся на ней. Отлично. Ещё один шаг и зависни. Вот теперь смотри. Теперь ты повисни прямо на верёвке. Отпуститься? Да, откинься и сядь. Ноги тоже? Вот сядь, нет. На ногах стоишь ты и просто назад чуть-чуть откинься. Ты так вот перемещаешься в плоскости. Теперь я тебя буду спускать вниз. Ты делаешь просто шаги вниз. Одной рукой можешь держать верёвку, другой рукой просто как бы ловишь баланс. Я тебя спускаю, спускайся вниз. Ага. Откинься назад, чтоб вес. Вот-вот, и теперь шагай назад. Молодец. До конца вообще? Вот сейчас вот до ещё пару метров. Всё, останавливаемся. Поняла? Так мы сверху будем спускаться с тобой. Зегь реиҳа иуадаҩу аԥшаара, иуԥшаар, нас зегьы ҟауҵоит. Дахьсыргылаз сгәалашәароуп. Арахь ашәҵатәы иушәугьы. Ушәугьы аналозароуп. Аиашазы, ашәҵатәы зегь реиҳа иманшәалоу ушәызар, иушьызар, убри даараӡа иухәоит. Аимаақәа даҽакы ахьсзышьасҵаз еиҳагьы еиӷьуп. Теперь чуть-чуть правее сместись. Вот самое интересное начинается. Сюда? Да, можешь верёвку над собой так вот перекинуть. Вот, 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 умница. И видишь, где верёвка над тобой? Вот в эту сторону. Вот это? Да. И в эту сторону пытаешься подняться. Просмотри, да, место под ноги. Следующие два шага. Так, правее вы сказали? Вот над тобой прямо. Но если видишь другой вариант, тебе удобнее, используй его. Зегь реиҳа иуадаҩу шысҳәаз еиԥш, ари аԥшаара, ушьапы ахьургыло, мамзар унапы ахьукуа. Аимаа исышьоу сразмер акәӡам. Иснархьуеит, аха иҳачҳауеит. Акәашаҩ ишьапыла изымычҳауа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Вот видишь, там такая щель, получается, где левая рука. Над левой рукой идёт такая трещина. Вот, и прям в эту трещину можно руки сувать и удобно держаться. Вот. Ай! Не бойся. Ҳахьынӡаихьаз жәбо. Хәыҷык ауп иаанхаз, хәыҷык. Зынӡаск ҳааигәоуп. Аамҭа снарбоит 10 минуҭк. Ибзианы ҳаауазар акәхап. Аԥсуа телехәаԥшра, сара исылшоит. Теперь спускаемся вниз. Опрокинься назад, я начинаю спуск. Шагай вниз. Ҳалбаауеит. Аԥсҭазаара еснагь исгәаԥхоит. Доуҳа мчык суҭоит са сзырԥхо. Ушьха уҿаҩа уӡыхь уԥсҭа. Сузықәтәоуп бзиабара сырҳа. Уа сыԥсадгьыл, аԥсуа ишьамдгьыл, уагмыз аԥсуара, мра шәахәала ишоу уара. Спасибо! Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы саргьы абахә саҿалоит, исылшо збароуп. Сеиқәшәоуп. Верёвка должна быть между рук. Вот. Сейчас мы поднимемся несколько метров, я тебя спущу, чтобы прочувствовать именно спуск. Ҳабацари? Ҳцо ҳдыруазар, уи бзиахон, аха. Так, сара иманшәалаӡам. Сабрина дныҟәноз Ҭемыр илеиҳәон дахьцаша. Са сҿы ҿиҭӡом, ишәымбаӡои? Акгьы иҳәаӡом. Аҳа. Абыржәы слеихьан. Аха ҳара зегь ҳалшоит. Шьҭа ҳабацо? Ас ҳцару, ас ҳцару? Ара хәыҷык ҳаԥсы еиҭаҳгап. Ари иуадаҩыз амҩа сзалихит ҳәа сыҟоуп. Акгьы сыгӡом. Сшьапқәа сыхьуа, снапқәа ҟаԥшьӡа иҟоуп. Уажәы сахьыхәназ иџьасшьоит. Аиашаз иџьасшьоит. Избанзар, уара шәа ахаҳәқәагьы сыгӡымызт. Аха исылсыршеит. Макьана иҵегь ҳахнароуп хыхь. Ари амҩа мариоуп ҳәа сгәы иаанагон. Аха иуадаҩын. Иҟасҵахьоу аекстремалтә ԥсшьарақәа рахьынтә зегь реиҳа иуадаҩын. Макьана иҵегьы абахә саҿалароуп. Иманшәалаз амҩа збеит, аха Тимур иҳәеит, мап, уи амҩала бызцаӡом, избанзар уи мариоуп. Аекстрим бҭахызар, быхәнароуп. Шәахәаԥш, абри амҩала сыхәнароуп, аха исҭахын абас. Аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, зашҭа уҭоу иашәа уҳәароуп. Ҭемыр исзалихыз амҩала сыхәнароуп. Ҳара зегьы ҳалшоит. Уажәшьҭа алыбаара ҳалагоит. Уи иаҳа имариахоит ҳәа ҳаиҳәеит Ҭемыр. Аха сыздыруам, игәра згару исымгару. Бнапқәа аушьҭны бцала ҳәа сеиҳәеит. Акгьы зкӡом ашахада. Уху! Нас? Мы смогли, мы справились. Тимур, как вы считаете, наша героиня справилась с заданием? Да, очень хорошо справилась, поздравляю. И советую не бросать это дело, попробовать ещё. Спасибо большое, спасибо за такой приём, спасибо, что всё подсказали, объяснили. С таким наставником, я думаю, у многих всё получится. Спасибо вам. Сабрина, иааизакны ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Даараӡа ибзиоуп. Иахьа амала сбырааԥсеит, аха иахәҭан убри зегьы. Иахьа иҟаҳамҵаз ҳәа акгьы ыҟам. Ариҵәҟьа даараӡа исгәаԥхеит. Сабрина, иахьа ҳадҵақәа зегь қәҿиарала изланабыгӡаз ала, бара иахьа ҿахәала ибҳәар былшоит. Сара исылшоит!